positif yn nodfa anedd popeth sy'n bod o dan y hwn uned i waddoli e. Wedyn, da ni'n mynd i ganu arglwydd dyma fi bod y hun yn llwyr i ti. Oh,
na ni ti, ond da ni'n ymwybodol iawn. Mae gwneud hynna yda ni oherwydd bod ti wedi'n caru ni. Bod y ras di wedi symud yn ein bywydau ni. O, Dad, diolch i ti. Diolch am Iesu Grist. Diolch fod o wedi marw trosto ni. Diolch o Dad. Amen. Fel blant, ydych chi eisiau dod ymlaen? Gwych. Lovely. Na ni. Ydych chi gael wythnos iawn? Do? Good. Ardderchog. Da iawn, mae'n lyflu eich gweld chi. Bore yma. Reit ta. Pe bai chi'n cael bod yn anifail, unrhyw anifail yn y byd i gyd, pa anifail fyddech chi'n dewis bod? Ych chi gwestiwn. Right, peidiwch poeni, fedra i ddim troi chi mewn yr anifail yna, okay? Ond meddyliwch am y cwestiwn am funud bach. Pob un ohonych chi yn meddwl, reit, pa anifail fyswn i'n hoffi bod? Gan i weld, lleici, beth sydd ti'n hoffi bod? Teigr. Teigr. A pam fysa ti'n hoffi bod yn teigr? Fysa ti'n medru rhoi dychryn i bawb? Wel, ie. Fysa hwnna'n neis, da. Achos, i fod yn onest, fyddi ddim rhoi dychryn i neb ar hyn o bryd na gwyd. Achos ti mor fach. A brydferth. Na ni, gwych. Llio. Cwningen. Wel, pam fysa ti'n hoffi bod yn gwningen? Ti eisiau bod yn fluffy? Oce. So ti'n medru just gwisgo jumper? Byset? Ond fysa ti'n hoffi bod yn fluffy, so ti'n hoffi bod yn gwningen? Oce, Daniel? Cheetah. Reit, pam fysa ti'n hoffi bod yn cheetah? Achos bod o'n mynd i'r rhedeg yn gyflym, Da iawn. Oce, Cynan? Llew. Wel, pam llew? So ti ar top of the food chain. Ti'n gwybod be, de? Dwi'n meddwl bod ti ar top of the food chain, beth bynnag. Ond, fysa ti yn y jungle, ti fysa brenu yn y jungle yn de. Anna. Llew hefyd, am yr un rhesymau? Yr un peth y Cynan, Morgan? Ti'n yn gwybod? Oce, nawn ni ddod yn ôl at y ti ta. Aran. Be? Ti fe eitha lot? Oce, wel dewis un neu ddau. Sgen ni'n trwy dydd, ti'n gweld? Ci, teigr, llewpart, neu cwningen. Oce, Unrhyw reswm arbennig dros un o hynna? Ti'n hoffi nhw? Oce, gwych. Na ni. Elain? Ti fy dau, oce? Eliffant a ci. Oce. Pam eliffant? Ti'n yn siŵr? Am hwn i fysa gen ti drwy'n mawr yn bysa? Fysa hwnna'n beth handi weithiau. Dwi os ydy meddwl, so fe'n handi medru cael llaw extra fel trwy'n yn bysa, medru wneud pethau. Ydyn nhw? Di eliffant yn medru nofio yn dda? Oce. Gwych. Oce, wel nath chi ddeud bob math o bethau gwahanol yn fanna, ac mae hwnna'n ddiddorol iawn, ond nath neb ohonoch chi ddweud beth sy'n dod fyny ar y sgrin. Beth sy'n ni ar y sgrin? Be di hwnna? Toffi di hwnna. Iar. Iar. A mae'r iar yma wedi symud i mewn i'n tŷ ni. Wel, nid i'n tŷ ni'n gardd ni yr wythnos yma. Os gen un o'n chi iar neu ieir yn yr ardd? Na? Oce, wel mae gan rai pobl. A mae gen y ffarmwr sy'n byw tu ôl tŷ ni, mae gen efo ieir. Ond mae Toffi wedi sylweddoli fod na ferch fach yn tŷ ni sydd yn ei hoffi fo ac sy'n fodlon rhoi bwyd iddi hi. Ac felly mae Toffi yn dod i'n gardd ni bob bore yma. Bore yma o'n i fyny am 6:00 ac o'n i'n ista wrth y cefn ac mae Toffi yna taro y drws eisiau bwyd. So mae'n hyfryd. Ond nath ddim un o'n chi ddeud bys chi'n hoffi bod fel iar. Na. Fysa rhywun yn hoffi bod fel iar?
Anna, dim lot o bobl. Wel, wyddwch chi be? Mae Iesu yn y Beibl yn dweud I fod byse fo'n hoffi bod fel iar. Rwan yn y Beibl, mae'r Beibl yn disgrifio Iesu fel bob math anifeiliaid. Weithiau mae'n disgrifio fo fel oen, achos bod o yn cael ei aberthu. Weithiau mae'n disgrifio fo fel llew, achos bod o'n fawr ac yn gryg yn frenin. Ond mae Iesu hun yn dweud mewn un man, byse fo'n hoffi bod yn debyg I iar. Sbiwch ar yr adnod nesaf yma. Mae'n dweud, o Jerusalem, Jerusalem. So mae Iesu'n edrych ar y bobl yn Jerusalem, y bobl oedd yn byw yna. A dyma beth mae'n dweud, mor aml dwi wedi hiraethu am gael casglu dy blant at ei gilydd, fel mae iar yn casglu ei chiwion dan ei hadenydd. Ond doedd gen ti ddim diddordeb. Mae Iesu'n dweud fanna, dwi'n caru pobl a dwi eisiau bod fel iar. Ydych chi wedi gweld iar efo'i chiwion bach? Ie? A mae'n medru gofalu amdanyn nhw. A sut mae'n gofalu amdanyn nhw? Be mae'n neud? Ydych chi'n gwybod? Ie. Mae'n ista ar ben yr wy, ie? Dydy mae'n ista ar ben nhw pan maen nhw wedi dod allan o'r wy, ond mae'n medru rhoi adenydd. Dydy adenydd iar ddim yn neud lot, dyn nhw'n hedfan o gwmpas lot na dyn, ieir. Na, maen nhw jyst os ydych chi'n mynd yn rhy agos, weithiau maen nhw'n neud rhyw ffys ac yn y blaen efo adenydd. Ond mae adenydd nhw'n dda iawn I roi drost y ciwion bach. A mae Iesu'n dweud, wel fyswn ni yn hoffi bod fel iar yn gofalu am y bobl yn Jerusalem. Ond oedd y bobl yn gadael Iesu ofalu amdanyn nhw? Na. A dych chi'n gwybod be? Mae Iesu eisiau gofalu am bob un ohonych chi hefyd. Mae'n gweld bob un ohonych chi a mae'n deud, dych chi fel ciwion bach. Dych chi angen rhywun I ofalu amdanoch chi. Dych chi angen rhywun I achub chi. A mae Iesu'n dweud, mi wneith o'n neud. Fel mae iar yn mynd ac yn rhoi adenydd rownd I chiwion bach chi. Ac felly, dyna pan bod yn bwysig bod chi'n dod i'r ysgol, dyna pan bod i'r capel ac i'r ysgol Sul, I glywed am Iesu Grist. A dych chi'n medru siarad efo Iesu, gofyn iddo fo, please nid I ofalu amdano fi. Ie, a mae Iesu'n clywed yn dydi? Yes, mae Iesu'n clywed beth sy'n digwydd tu allan, ond mae hefyd yn clywed beth sy'n digwydd yn calonnau ni ac yn meddyliau ni. So newch chi gofio hynna tro nesaf dych chi'n rhedeg yn sydyn fel cheetah, neu yn bita rhywbeth fel llew, neu yn nofio fel eliffant. Dwi wedi dysgu hynna bore yma. Cofiwch bod Iesu unwaith wedi disgrifio ei hun hyd yn oed fel iar yn gofalu am y ciwion bach. Gwych, diolch yn fawr iawn I chi. Rwan ta, da ni'n mynd I weddio, rwan, a wedyn da ni'n mynd I ganu rhywbeth. Oes na rhywbeth fysa chi'n hoffi I fi weddio amdano fo? Dwi os ydyn teimlo, da ni'n gweddio, ac dwi'n meddwl, sef o'n dda, oes gennych chi rhywbeth call fysa chi'n hoffi I fi weddio amdano fo? Achos da ni yn medru gofyn, mae'n bwysig bod chi'n cael cyfle I ofyn. Ie? Reit. Wel, dwi'n siŵr bod medrwn ni ofyn I Dduw bod toffi'n iawn. A pobl eraill sydd ddim yma. Mae'n rhai ar ei gwyliau, mae'n rhai bob math o lefydd yn does. Ie? Rhywbeth arall? Ie, mae mam a dad chi ffwrdd yn dydi. Maen nhw wedi bod yn Lerpwl a felly bod nhw'n cyrraedd nôl yn saff. Ie? Gwych. Na I weddio. Ac wedyn mi newn ni ganu ac wedyn gewch chi fynd i'r ysgol Sul. O Dduw dad, diolch I ti rwan bod ni wedi clywed fel oedd Iesu eisiau gofalu am bobl. Fel oedd o yn dweud I fod o eisiau bod fel iar yn gofalu am ei chiwion bach. Diolch bod Iesu'n cynnig yr un peth I ni, bod ni yn medru cael yn gofalu amdanyn nhw gan Iesu Grist. O dad, diolch I ti am hynny rwan. Da ni'n cyflwyno'n hunain I ti, da ni'n cyflwyno pob un sydd yma heddiw rwan. Da ni'n cyflwyno rhain wrth iddyn nhw fynd i'r ysgol Sul. Gweddio, please, y bydd di'n siarad gyda phob un ohonyn nhw a gyda ni hefyd, dad. Dad, da ni'n gweddio pawb sydd ddim yma y bore yma. Da ni'n gweddio, please, wneud I ofalu amdanyn nhw. Da ni'n meddwl yn arbennig am mam a dad aran y bydd di'n dod â nhw nôl yn saff o'i gwyliau.
A dyn ni'n gweddio y byddi di'n helpu ni rwan i daddoli di wrth i ni ganu can nesaf. Amen. Reit, dyn ni'n mynd i ganu. Addoli Duw gyda'n gilydd. Camodd goleuni. Camodd goleuni ein byd i'r tywyllwch. Rhoddais doleuni i mi. Mae'n od deud bod goleuni yn camu, dydy. Chi wedi gweld golen camu rwle? Na, dydy golau ddim yn camu. So, pwy di'r goleuni yn dyn ni'n sôn amdano fo fama? Pwy di'r goleuni llia? Iesu, ie. Iesu, achos nath o ddweud yn dod na fodd goleuni y byd. So nath Iesu gamu i mewn i'n byd ni. A rhoi goleuni i ni, harddwch i beri, calon dy garu, gobaith cael byw gyda thi. Iawn, mi ganwn ni ac addoli Duw. Wel, da ni yn mynd i droi at Malachi. Malachi ac penod 1 i ddarllen gair yr arglwydd bore yma ac i edrych ar yr ychydig o adnodau yma. So chi'n gwybod lle mae Malachi? Malachi ydy y llyfr olaf yn yr Hen Testament. Mae o'n llyfr bach, sgwennu gan broffwyd tua gwmpas 400 o blynyddoedd cyn i Iesu gael ei eni. A felly, dyn ni'n mynd i ddarllen jyst y 5 adnod cyntaf. Malachi penod 1. Gair yr arglwydd i Israel trwy Malachi. Rwy'n eich caru, medd yn arglwydd. A dwedwch wythau ym mha ffordd rwy ti yn caru.
Ond nid yw Esau'n frawd i Jacob, medd yr arglwydd. Yr oedd yn caru Jacob, ond yn casau Esau. Gwneithim ei fynyddoedd yn ddiffeithwch, a'i etifeddiaeth yn gartref i Siacol yr anialwch. Os dywed Edom, maluriwyd ni, ond adeiladwn ein hadfeilion eto, fe ddywed arglwydd y lluoedd fel hyn. Os adeiladant, fe dyna fi lawr, ac fe'i gelwyr yn diriogaeth drygioni ac yn bobl y digiodd yr arglwydd wrthynt am beth. Cewch weld hyn a'ch llygaid eich hunain a dweud, y mae'r arglwydd yn fawr, hyd yn oed y tu allan i Israel. Mae'r arglwydd, gadewch i ni weddio. Arglwydd yw dad, please helpa ni rwan wrth i ni droi at dy air di. Da ni yn ymwybodol i fod o yn sicr, i fod o yn hynafol, mae geiriau tragwyddol ydyn nhw. A dad, da ni jyst yn gweddio rwan y byddi di'n helpu ni i ddeall beth sydd gen ti ar yn cyfer ni. Helpa ni ddeall y geiriau yn ei cyd-destun pan gafon nhw i sgwennu gynta gan Malchi. Ond dad, da ni angen dysbryd glân di mwyn i ni ddeall beth maen nhw'n olygu i ni heddiw hefyd. Pob un ohono ni. O dad, siarad efo ni rwan, please. Da ni'n gweddio yn enw Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni gario ymlaen mewn ffordd i weddio trwy gannu gyda'n gilydd arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. O'n i'n sôn cynt bob bore ar hyn o bryd pan dwi'n deffro mae'r iar yna, toffi'r iar a mae'n hitio y ffenast efo'i ffug a mae eisiau bwyd. A mae'n annoying i fod yn onest achos mae'n hitio. Mae hi eisiau bwyd. Wel, wrth i ni ddod at y gair bore yma, da ni eisiau bwyd gan yr arglwydd, gewch i ni ofyn iddo fo am y bwyd yna o'i sanctaidd air.
Iawn, wel, dyn ni am droi at yr ychydig o adnodau yna. Gwnaethon ni ddarllen yn nhw, ac dwi'n meddwl byddai'n rhy hir y bore yma. Gobeithio jyst rhannu chydig o feddyliau gan bod Derek yn dod heno hefyd. Felly, dych chi wedi meddwl beth mae Duw yn feddwl ohonoch chi? Dych chi wedi meddwl beth mae Duw yn feddwl ohonoch chi? Dych chi wedi cymryd cam yn ôl? Rwan, dwi'n gwybod bod ni'n medru meddwl a deall, wel ie, mae Duw yn gwybod lot o bethau, mae Duw yn meddwl bob math o bethau. Ond be mae'n meddwl amdano chi bersonol rwan? Mae'n gwestiwn pwysig i ofyn. Achos os ydy o'n rheoli, os ydy o wedi creu pob dim, os ydy o efo'r gallu rhyfeddol yma, ac felly, os ydy o efo'r gallu i, a mae'n dweud yn y gair dydy bod o'n gwybod am bob aderyn, y to a bob dim, so os ydy o'n gwybod hyn i gyd, mae rhaid bod gen efo'r capacity rhyfeddol yma, ac felly mae rhaid bod gen efo ryw farn a ryw feddwl amdano chi. Ni nid sôn yda ni fama rwan nag am rywun fel Mark Drakeford. Mae Mark Drakeford yn brif weinidog, ond dwi'n eitha sicr diolch yn gwybod yn byd amdano fi. So mewn un ffordd mae'n rheoli Cymru, ond mewn ffordd arall, dydy o ddim. Diolch yn gwybod yn byd amdano fi na di, a diolch, sa chi'n gofyn iddo fo, wel, beth ti'n feddwl o Steffan, neu beth ti'n feddwl o Hywel, neu beth bynnag. Dwi'n siŵr sef o'n dweud, dwi'n gwybod, dwi'n rioed ydi nabod. Ond eto, mae Duw yn wahanol, mae Duw yn gwybod bob dim. Ac felly mae'n gwestiwn mi fedrwn ni ofyn o Dduw. Beth mae o feddwl ohono ni? Wrth gwrs mae'r Beibl yn dweud i fod o'n caru ni. Dyna ateb hawdd i'w roi i gychwyn efo, ynddo? Mae'r Beibl yn dweud mae'n caru ni. Mae'n dy garu di. Mae'n caru ti, pwy bynnag wyt ti, lle bynnag wyt ti bore yma. Ond sut ydych chi'n ymateb i hynny? Sut mae pobl yn ymateb i hynna? Wel, am hynny, mae'n spectrwm does i ymateb. So rhai pobl yn deud, gret, bril. Mae Duw yn ngharu fi. Os y Cristnogion efallai yn dweud, a fysa ella lot ohono ni bore yma'n deud, ie, dwi'n gwybod. Mae'n ffantastig, mae Duw yn ngharu fi. Ond wedyn efallai fod yna rhai pobl yn meddwl, wel, oce, ond dwi'n siŵr. Dwi'n gwybod ydy Duw yn ngharu fi. Os gen i'm yr syniad yna, os gen i fi ddim yr ymwybyddiaeth yn actually fod Duw, mod i'n golygu unrhyw beth i Dduw. Ac wedyn efallai ar ochr arall y spectrwm, mae gennych chi rhai pobl fysa'n deud, no way di Duw yn ngharu fi. Yn cwrdd â lot o bobl fel la, pan di allan yn siarad amdan Gristnogaeth ac yn ceisio cael pobl i feddwl fwy am Dduw. A ydych chi'n deud, ydych chi roed i meddwl am Dduw, a maen nhw'n syth yn deud, dwi'n eisiau gwybod am Dduw. Mae Duw yn horrible, mae Duw yn ofnadwy, mae hyn wedi digwydd yn y mywyd i. Mae'r person maen nhw'n garu, maen nhw wedi mynd yn sal a dwi wedi colli nhw, neu mae rhywbeth horrible wedi digwydd, mae Duw, dydy o'm yn caru fi. Felly mae gennym ni yr spectrwm yna. Ac i fod yn onest, fysa chi'n disgwyl fod pobl Dduw, a ar un ochr y spectrwm yn bysach yn deud, wel ie, dwi'n gwybod fod Duw yn ngharu fi. Ond yn yr darlleniad, dwi'n yn gwybod os nathoch chi sylweddoli, ond mae Malachi yn fama'n siarad efo pobl Dduw yn yr Hen Testament, a mae o'n dweud, ylwch, mae gen i neges, gair yn arglwydd i Israel, so mae'n dod atyn nhw efo neges. Maen nhw wedi dod yn ôl o'r geithglyd bellach. Mae hwn tu adeg lle oedd Nehemia o gwmpas hefyd. So tua rhyw 400 o flynyddoedd cyn Crist. A mae'n deud, mae gen i neges gan Dduw i chi. Y neges ydy, dwi'n eich caru chi. A sut mae'r pobl yn ymateb? Ym mha ffordd wyt ti'n caru ni? Ym mha ffordd wyt ti yn caru ni? Dych chi'n gweld, dydyn nhw ddim actually yn meddwl fod Duw yn ei caru nhw o gwbl. Maen nhw'n meddwl, wel, hold on, mae'n profiadau ni yn dangos yn wahanol. Da ni'n mynd trwy gyfnodau anodd. Oedden ni arfer bod yn genedl fawr, ond rwan mae yna bethau anodd yn digwydd. A nathon ni gael yn caeth gludo, nathon ni gael yn gyrru draw i Babylon. A dydy'r deml ddim beth oedd hi o gwbl. Da ni wedi trio ail-adeiladu hi, ond dydy hi ddim byd tebyg i fel oedd Teml Solomon.
Sgwni, sut ydych chi'n teimlo bore yma? Rwan, dwi'm yn gwybod be ydych chi'n ymateb chi i'r ffaith bod chi'n gwybod fod, neu bod fi'n dweud wrthych chi fod Duw yn eich caru chi. Ella bod chi yma, ac ella bod chi'n gwrando adre, bod rhain chi'n meddwl, wel, na, sut mae Duw yn yngharu fi? Ella bod chi'n teimlo fel yr Israeliad. Yn deud, mae'r pethau anodd mae'n digwydd yn y mywyd i. Os ydy Duw yn rheoli, pam bod o'n gadael i'r pethau yma ddigwydd i fi? Ella bod chi'n y canol, ella bod chi ddim yn siŵr. Ella bod chi'n meddwl, wel, oce, mae Duw yn dweud, ond dwi'n yn siŵr, i fod yn onest, mae'n teimlo'n bell iawn i ffwrdd ohono fi. Ella bod chi'n stryglo. Ella bod chi'n gwybod, mae Duw yn yngharu fi, dwi wedi cael y nysgu hynna, dwi'n gweld o'n y Beibl, mae'n niweinyddiaeth i, os hoffech chi'n dweud, wel dwi'n gwybod bod Duw yn yngharu fi ac yn y blaen. Ond eto, dwi ddim yn teimlo fel ar hyn o bryd. Dwi'n really stryglo. Dwi'n teimlo fel sef fi, pan dwi'n dod at y Meibl i ddarllen o, dwi'n teimlo chdi bach fel sef fi nofio'n erbyn yn heimladau fi. Mae'n heimladau fi, yn emosiynau fi gyd yn deud, mae pethau'n anodd, mae pethau'n strygl. A mae hynna'n oce. Os be dwi eisiau gwneud bore yma, dwi eisiau annog chi. Dwi eisiau rhoi challenge i chi. Os da chi'n meddwl bod Duw ddim yn eich caru chi, dwi eisiau rhoi challenge i chi i ddangos mae o yn eich caru chi. Ond os da chi'n stryglo, na dwi eisiau annog chi. Ac os da chi yma, a da chi'n mynd mae Duw yn yngharu fi, wel gret, dwi eisiau annog chi hyd yn oed yn fwy i bwyso ar hynny. Achos mae Duw yn eich caru chi. Pob un ohonoch chi, fedrai ddweud hynna yn sicr bore yma. Mae o'n wir. Beth bynnag di'ch profiadau chi, beth bynnag di'ch teimladau chi, beth bynnag ydi'ch amheuon chi. Ella bod chi ddim yn glir, ella bod chi ddim yn gwybod, ella bod chi ddim yn teimlo bod Duw yn eich caru chi, ond mae o. Pam? Wel, allwn ni gael yr ateb, really, o'r darn yma, achos mae Duw yn ateb y bobl yn dydy. Mae o'n dweud, dwi'n eich caru chi, mae nhw'n dweud, ym mha ffordd wyt ti'n yn caru ni? I ddim yn teimlo fel sa ti'n caru ni ar hyn o bryd. A beth mae o'n dweud? Wel, yn adnod 2, mae'n cario ymlaen, ym mha ffordd wyt ti'n yn caru? Onid yw Esau yn frawd i Jacob, med yr arglwydd? A ffordd od i ateb y cwestiwn. Yr oedd yn caru Jacob, ond yn cysau Esau. Gwneithim ei fynyddoedd, sef mynyddoedd Esau, yn ddiffeithwch a'i etifeddiaeth yn gartref i siacl yr anialwch. Pam bod Duw yn ateb y bobl yn y ffordd yma? Wel, gadewch chi'n atgoffa'n hynny o'r hanes, o gennych chi Isaac yn yr reit ar gychwyn yr Hen Testament, ac mae o'n cael efeilliad fo a Rebecca. Ac maen nhw'n cael Jacob ac Esau. A pa'n sy'n cael ei eni gynta? Di hwn ddim yn gwestiwn rhethregol. Esau, da iawn. Okay. So mae Esau yn cael ei eni gynta, ond mae Jacob wedyn. Ond pa un mae Duw yn ei ddewis? Mae Duw yn dewis Jacob. Mae Duw yn dewis Jacob. Ac o Jacob, mae'r Israeliad yn dod. Ac wedyn o Esau, mae'r Edomniaid yn dod. A mae Duw yn dewis Jacob. A mae'n defnyddio iaith gryf yn fama, dydy. Mae'n dweud bod o'n caru Jacob ac yn cysau Esau. Felly mae Duw yn ateb y cwestiwn yn dweud, dwi'n eich caru chi? Mae pobl yn dweud, sut wyt ti'n yn caru ni? A mae'n dweud, wel, oherwydd mod i wedi dewis chi. Wrth mae'n dweud, oherwydd mod i wedi dewis chi. Chi ydy'm hobl i, ac felly dwi wedi'ch dewis chi. Rwy'n fel o'n i'n dweud, mae yna iaith cryf yma, ac wrth gyfieithu, mae'n anodd weithiau efallai cael yr cyfieithiad i mewn i'r iaith ni yn hollol glir. Achos pan dyn ni'n meddwl am casau a caru, dyn ni'n aml yn meddwl, wel, os di rhywun yn casau rhywun, mae rhywun yn anheg, a mae rhywun really yn horrible ac yn afiach. Ond nid dyna'n unig sydd yma. Efallai fysa ni'n medru cyfieithu fo hefyd fel dewis. So dwi wedi dewis Jacob, a dwi heb ddewis Esau.
So dwi wedi dewis Jacob, ond heb ddewis Esau. So mae'r pobl yn dweud, wel, sut wyt ti'n caru ni? A mae Duw yn dweud, wel, oedd yna ddau frawd. Ac oedd y ddau frawd yma, oedden nhw'n bechaduriaid. Oedden nhw'n fabis, oedden nhw'n y groth, ond oedden nhw fel pawb arall. Oedden nhw yn mynd i dyfu fyny, fod yn bobl hunanol. Doedd un ddim yn well na'r llall. Oedden nhw'n mynd i droi oddi wrtho fi, a sbiwch, darllenwch i hanes nhw. Doedd Jacob ddim gwell nag Esau o gwbl. Ond mi nes i ddewis Jacob. Mi nes i ddewis o. Nes i adael Esau, nes i adael o, a nath i bobl o fynd ymlaen i fyw hebddo fi. A nes i gadael nhw. Oedden nhw ddim isio fi, ond nes i roi iddyn nhw be oedden nhw isio. Ond Jacob, bod Jacob ddim isio fi chwaith, nes i ddewis o. Nes i garu fo. Dwi'n yn barod efallai bod chi'n meddwl, mae hwn yn anodd. Mae Duw yn dewis rhai pobl, a ddim yn dewis pobl eraill. Nath na ddynes dod at Spurgeon. Oedd Spurgeon yn weinidog, nifer fawr o flynyddoedd yn ôl yn Lloegr. Yn weinidog eithenwog, mae di sgwennu lot o lyfrau a pethau fel. A dyma rhywun yn deud, wrtho fo'n deud, a mynd deud yn Saesneg, ond deud, dwi'n mynd deall, pam bod Duw ddim wedi dewis Esau? A mae Spurgeon yn ateb yn deud, wel, dim yn problem ydy pam bod o ddim wedi dewis Esau. Y problem ydy pam bod o wedi dewis Jacob. Achos oedd y ddau ddim yn heiddi dim byd. Oedd y ddau yn bechaduriaid. Ac felly, dyn ni'n gweld, mae Duw yn ateb y bobl. Ac mae'n dweud, ylwch, da chi'n gofyn i fi sut ydw i'n eich caru chi, a dwi'n deud ydych chi, dwi wedi dewis chi. Nes i'ch dewis chi. A da chi'n gwybod bore yma i chi a fi, dwi'n gwybod fod Duw yn eich caru chi achos da chi yma. Da chi yma. Da chi yma yn clywed i air o. Sawl gwaith yn ystod yr wythnos diwethaf ydych chi, neu fi, da ni wedi anwybyddu Duw. Da ni wedi torri ddeddfe fo. Da ni wedi brifo pobl eraill, da ni wedi sbwylio pethau, da ni wedi meddwl am bethau anghywir, da ni wedi cymryd rhoddion da a wedi gwneud pethau anghywir gyda nhw. Da ni ddim yn heiddi o gwbl. Da ni ddim yn heiddi Duw o gwbl yndan. Da ni ddim yn heiddi Duw roed i ni bethau da. Mae Duw yn gyfiawn. Da ni'n heiddi bod Duw yn cosbi. A dyna da ni'n gweld yn adnod 3, lle mae'n sôn am bobl, a mae'n sôn am Esau a'r Edomiaid yn fanna, ond gallai fod ddweud am bob math o bobl. Dwi'n gwneud i mynyddoedd nhw'n ddifeithwch a'i etifeddiaeth yn gartref i siacl ar nialwch. Mae unrhyw un sy'n troi oddi wrth Duw, mae Duw yn mynd i'w gadael nhw. Mae Duw yn gyfiawn. Ac eto, mae wedi dewis bore yma o chi yma i glywed i air o. A mod i yma i ddarllen i air o. Dych chi'n gweld mae o mor amyneddgar gyda ni. Mae o wedi'ch dewis chi a mae o wedi'ch bendithio chi fod yma. Roedd y darlun i chi. Mae'r 6 gwlad ymlaen ar hyn o bryd a mae Cymru dyn nhw'n gwneud mor ofnadwy ac oedden ni'n ofni bydden nhw'n gwneud, ond dyn nhw ddim yn gwneud yn dda iawn chwaith. Ond yn rygbi, os ydych chi wedi swyddoli, maen nhw'n sôn rhywbeth fel the red zone. A red zone ydy yr ardal yna sydd yn agos i'ch llinell cais chi, lle ydych chi'n gorfod amddiffyn. A beth sydd yn digwydd ydy, yn aml, mi wneith timau dorri'r rheolau yn gwneud wrth bod nhw'n amddiffyn, newn nhw fynd offside, neu newn nhw'n wneud rhywbeth. A mae ref yn dweud penalty. Ac wedyn mae'r tîm sydd yn ymosod yn cael penalty. Ac wedyn efallai, 30 eiliad wedyn, mae ref yn dweud y penalty arall. A penalty arall. Ac weithiau, pan dych chi'r tîm sydd yn ymosod, dych chi'n dweud, oh, come on, pam bod ti ddim yn rhoi yellow card yn fama? A mae ref yn dweud wrth y tîm sy'n amddiffyn, watchwch rwan.
watchwch, da chi wedi torri'r rheolau, da chi dro ar ôl tro, mi fyddai yn rhoi yellow card mewn munud. A weithiau mae'n frustrating achos dydy'r yellow card na byth yn dod, achos mae ref mor amyneddgar. Wel, da chi'n gweld, chi yma bore yma, achos bod Duw yn amyneddgar. Mae Duw efallai wedi rhoi rhybydd i chi unwaith, ddwywaith, tair gwaith. Ella bod chi wedi teimlo Duw yn siarad efo chi lot o weithiau ac yn dweud, ti'n torri yn eddi. Wyt ti yn camdrin y myd i. Ond dwi'n amyneddgar. A da chi'n cael cyfle arall. Da chi'n gwybod mae Duw yn dewis i fod yn garedig. Achos dyna'r math o ddew sydd gennym ni. A felly fedra i ddeud beth bynnag sydd wedi digwydd yn eich bywyd chi. A dwi ddim yn neud pethau yn ofnad, hynny di yn neud pethau'n glib. Rwan dwi'n gwybod bod pobl yn mynd trwy brofiadau anodd ac horrible ac mae'n bethau tough yn digwydd. Ond dwi'n gwybod fod Duw yn caru pawb achos mae'n rhoi y cyfle yna iddyn nhw droi. Chi'n gwybod pan da ni'n mynd trwy gyfnodau anodd, da ni'n medru canolbwyntio ar y pethau anodd yna sy'n digwydd yna. Alla da ni'n meddwl, dydy Duw ddim yn angharu fi fama. Ond mae Duw mor dda i ni. Mae Duw mor dda. Bore yma, mae wedi rhoi y cyfle yna i chi ddod i wrando ar iair. Dych chi yma? Mae Duw yn siarad gyda chi. Ac wrth gwrs mae Duw yn dda mewn gymaint o ffyrdd eraill. Mae gennych chi'r gallu, mae gennych chi iechyd, mae gennych chi bethau, mae gennych ni bob math o bethau yn does. Mae gennych ni'r greadigaeth rhyfeddol, mae gennych ni'r gallu ohono'n hun i fod yn greadigol, mae gennych ni'r fraint jyst o fod y myd Duw ei hun. Mae'n dal i roi rhoddion. Ac mae o'n dal i roi y cyfle yna. Mae Duw yn amyneddgar. Mae Pedr yn sôn am hyn. Yn 2 Pedr, pennod 3 ac adnod 9. Ac yn fama, mae'n amlwg fyna bobl efallai wedi bod yn meddwl, wel, ydy Iesu mynd i ddod yn ôl? Ydy'r pethau yma'n mynd i ddigwydd? Ydy'r pethau'n wir? A beth mae Pedr yn ei ddweud? Nid yw'n arglwydd yn oedi cyflawni ei addewid, fel y bydd rhai pobl yn deall oedi, bod yn amyneddgar wrthych y mae. Am nad yw'n ewyllysio i neb gael ei ddinistrio, ond i bawb ddod i edifeirwch. Chi'n gwybod mae Duw yn amyneddgar. A felly fedra i ddeud yn sicr wrthych chi bore yma, mae Duw yn eich caru chi, dych chi yma. Dych chi'n cael clywed i air. Dwi'n mynd i esbonio i chi sut i gael eich achub. Oedd gen i ffrind hyfryd yn yr ysgol. Ac oedden ni'n siarad yn aml am ffydd a pethau fel yna. Ac oedd o'n lawer gwell person nag ydw i. A dwi'n cofio ni'n siarad efo fo ynglyn â ceisio esbonio yr efengyl ac yn y blaen. Ac oedd o wastad yn agored, ond oedd o'n dweud na, ddim rwan. Ac mi glywes i ar ôl ysgol, chydig o flynyddoedd, ar ôl ni fynd i coleg, mi fydd y farw. Oedd Duw wedi bod yn amyneddgar efo fo. Oedd Duw wedi rhoi y cyfle, ond yn y diwedd, oedd o wedi rhedeg allan. A gobeithio fod o wedi troi ar y diwedd yna. Dwi ddim yn gwybod. Ond ydych chi'n gwybod, mae'n rhywbeth dyfnach yma hyd yn oed. Na jyst ffaith fod Duw yn eich caru chi ac yn engharu i oherwydd bod ni yma. Achos mae Duw wedi darparu ffordd i'n hachub ni. Mae Duw wedi darparu ffordd i'n hachub chi ac i'n hachub i. Dwi'n gwybod fod Duw yn eich caru chi. Dwi'n gwybod bod Duw yn engharu i achos mae di rhoi Iesu Grist. Chi'n gweld yn rhagwyddoldeb mae Duw yn edrych ar bob dim ac o'n i'n dweud ar y cychwyn yn doeddwn fod Duw yn ydi fo'r capacity rhyfeddol yma sydd goruwch i ni ddeall. Mae os ydyn syni fi feddwl, mae Duw yn nabod pawb ar y ddaear yma. Mae'n gwybod bob dim am bawb, a mae'n gwybod bob dim am bawb erioed.
Ac yn rhagwyddoldeb, nath o ddewis rhai pobl i cael ei achub. Ac felly nath yr arglwydd Iesu Grist dod i lawr i'r byd yma. Dyma fo'n dod i ganol yn mes ni, dyma fo'n byw y bywyd perffaith yna. Dyma fo'n dioddef. Dyma fo'n dioddef mewn gymaint o ffyrdd gwahanol, mab Duw ei hun. A dyma fo'n mynd ar y groes. A dim os da chi roed i meddwl am hyn, ond gallai Duw fod wedi gofyn y cwestiwn yna ar y groes. Gallai Iesu fod wedi gofyn y cwestiwn yna. Duw, wyt ti'n caru fi? Rwan, da ni i gyd, neu di efall, dys gennym ni mae hawl rili ofyn, Duw, wyt ti'n caru fi? Achos mae o'n amlwg. A da ni ddim wedi garu fo. Ond dyna lle oedd Iesu yn berffaith. A mae Iesu ar y groes, ac yn fanna mae'n cael ei gosbi, nid am ei bechodau fo'i hun, ond am yn pechodau ni. Ond ydy Iesu fanna ddim yn dweud, wel, dwi'n sefyll ar yn hawliau fi'n hun, mae'n cymryd y gosb. Mae'n cymryd yr hyn da ni'n heiddi. A mae'n atgyfodi. Mae'n dod yn ôl yn fyw, mae'n concro marwolaeth. A da chi'n gweld, da chi rwan, da chi wedi clywed y neges yna, felly mae'n rhoi y dewis i chi i gredu hyn, i dderbyn o, i gael eich geni o'r newydd. Chymod, yr air yn ei mawr yn yr adnodau yma di fod Duw yn dweud wrth y bobl, dwi'n caru chi, a maen nhw'n troi rownd ac yn dweud, wel sut wyt ti yn caru ni? Ac mae o'n dweud, wel dwi wedi'ch dewis chi, dwi'n neud hyn, dwi'n siarad efo chi rwan, peidiwch troi oddi wrtho fi. Ie, da chi wedi mynd trwy brofiadau anodd fel pobl ddiw, ond da chi wedi mynd trwy brofiadau anodd achos dwi'n trio'ch dysgu chi, a dwi'n trio wneud i chi droi tuag ato fi. A beth sydd yn drist yn yr hanes yma dydy'r bobl ddim yn wneud hynny. Ac yn y diwedd, wrth gwrs, mae Duw yn gadael y bobl. Ond da chi'n gweld bore yma, fedra i ddeud wrth bob un ohonoch chi, ac wrtho fi, mae Duw yn caru ni. Achos mae wedi darparu'r arglwydd Iesu Grist. Mae Duw wedi dewis bod chi'n cael clywed yr Efengil. Ydych chi'n gweld bod chi ar goll? Ydych chi'n gweld bod chi'n heiddi y cosb? Ydych chi'n gweld, neu o'n i'n dweud, mae'n ran ar Beibl sydd yn anodd, a mae'r adnodau mae'n anodd lle mae Duw yn deud beth sy'n digwydd i'r Edomied, i blant Esau. Ond maen nhw'n cael beth maen nhw'n ei heiddi. A ydych chi'n gweld mi fyddwch chi a fi, bob un ohono ni'n cael beth ni'n heiddi os ydyn ni'n troi iddi wrth Duw. Ond mae Duw yn rhoi y cyfle yna i ni droi ato fo. I ni droi ac i ni gredu ac i ni drystio. A wneith Duw ddim eich fforsio chi neu fi i wneud y penderfyniad yma. Da ni weithiau medru meddwl dydan, da ni'n gwybod fod Duw yn rheoli pob peth. A mae Duw yn rheoli pob peth. A mae Duw yn hachub ni achos fod o'n penderfynu'n hachub ni. Ond ar yr un pryd hefyd, mae gennym ni gyfrifoldeb. A da ni angen penderfynu. A da ni angen troi. A da ni angen trystio. A da chi'n gweld mae'r gwahoddiad yn agored i bawb. Mae Duw yn eich caru chi. A mae'r cyfle yna i chi droi ato fo. I dderbyn maddeuant. A fel Cristion, chi'n gweld, os da chi'n dod yn Cristion, mewn gymaint o ffyrdd, da ni'n medru deud, wel, mae Duw yn caru ni. Mae Duw yn rhoi rhoddion, mae Duw yn rhoi pobl o'n cwmpas ni, mae Duw yn gweithio yn bywyd ni, mae Duw yn rhoi gallu yma i ni, mae Duw yn rhoi perthynas i ni gyda fo'i hun, mae Duw yn rhoi dyfodol, gobeithiol i ni. Ond mae gyd yn dod lawr, actually, i hyn, fod Duw yn caru ni. Dydy, mae Duw wedi wneud penderfyniad yn rhagwyddoldeb. Dwi'n mynd i achub. Dwi'n mynd i achub y person yna.
Ydy Duw yn yngharu fi? Mae'n dweud, ydy. Ydw dwi'n dy garu di, achos dwi wedi gwneud penderfyniad. Wyt ti yn blentyn i mi. Mae Duw wedi newis i. Mae hwnna'n hyfryd. Weithiau, dyn ni'n medru teimlo'n ansicr yn dydyn. Fel Cristnogion, a dyn ni'n meddwl, ydw i'n Gristion, ydw i ddim, ydw i wedi credu ddigon. Wel, ar ddiwedd y dydd, diolch yn dod fyny i faint dyn ni'n credu. Mae'n dod lawr i benderfyniad Duw. Mae Duw wedi dewis, mae Duw wedi caru. Mae Duw wedi dewis bendithio ni. Mae Duw wedi dewis i ddod â ni ato fo ei hun. O'n i'n sôn dangos y llun yna o'r iar ar y cychwyn a'r darlun hyfryd yna o'r iar yn gofalu am ei chywion. A dyna di'r darlun mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei roed yn dews, mae o efo ni. Mae'n gofalu amdano ni. Felly mae hyn yn hyfryd. A diolch yn neud i ni fod yn bobl sydd yn bostio. Da ni methu dweud, wel, da ni'n special. Dyna eto, y tragedy yn fama yn yr Hen Testament, oedd pobl Dduw yn rhywsyd yn meddwl, wel, da ni'n special, achos mae Duw wedi'n dewis ni. Da ni'n gwybod, da ni ddim yn special. Does am rheswm fod Duw wedi'n dewis ni. Ddylai fod wneud ni'n wyloedd. Mae'n wneud ni caru Iesu Grist yn fwy, yn dydi? Achos da ni'n meddwl, waw, Iesu, ti wedi newis i. Ti wedi'n achub i. A mae pob peth yn gweithio allan. Daioni i ni oherwydd fod Duw wedi'n dewis ni. A dyna di'r neges felly da ni angen mynd allan i bobl eraill. I'n gorffen efo hyn. Mae'n gymaint o bobl dyddi yma. Os newch chi ofyn i Gymru Cymraeg, wel, be ydych chi feddwl o Gristnogion Efengylaidd? Ac yn aml mae pobl yn dweud, maen nhw'n meddwl bod nhw'n well na pobl eraill. A dwi ddim yn gwybod pam bod hynna'n wir, bod pobl yn meddwl hynna, achos dwi ddim yn meddwl, dwi'n gwybod, o'n mhrofiad i dydyn ni ddim, ond mae rhaid ni weithio'n rili caled, dwi'n meddwl, i ddangos i bobl. Da ni ddim yn bobl special, da ni ddim yn bobl glefar, da ni ddim yn bobl sydd wedi gweithio pethau allan, da ni ddim yn bobl lle mae'n teuluoedd ni gyd yn ffantastig, a mae'n plant ni, mae pob un ohonyn nhw'n wneud yn wych yn y byd yma ac yn y blaen. Da ni'n bobl sydd wedi torri. Ond da ni'n bobl sydd wedi'n dewis. A da ni wedi derbyn gan Dduw. A mae o'r un gwahoddiad yna i bawb, i bob un. Does y ddim byd special amdano ni. Ond mae Duw yn special, a mae Duw yn dewis. Mae Duw yn dewis pobl i'w hachub nhw. A mae wedi darparu'r ffordd, a mae'r gwahoddiad yna i bob i'r person. Ac yn yr wythnos nesaf yma, os fydd rhywun yn dod ata chi, ac efallai fydd rhywun yn dweud, wel, dwi'n meddwl bod Duw yn yngharu fi. Mi fedrwch chi ddeud, dwi'n gwybod fod yn yngharu ti, achos ti'n siarad efo fi. A mae gen ti y cyfle rwan i droi ato fo. Mae di caru ti mewn ffyrdd mor rhyfeddol. Dwi'n gwybod allan bod y fywyd i'n anodd, a mae'n bob math o bethau, dyn ni ddim yn gwneud yn fach o hynny. Ond yn y peth pwysica, mae Iesu Grist wedi marw dros ti. Ac felly cred yn Iesu Grist. Wel, gwnewch ni orffen trwy ganu, trwy addoli Duw, trwy ddiolch iddo fo. Am just pa mor rhyfeddol ydi o. Mor fawr i'w cariad Duw y tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddo fe fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb all ddirnad maint ei boen, pan guddiodd Duw y tad ei wedd. Aeth twyllwch didew drwy y tir mwyn i'n gael tangnefedd.
O arglwydd yw dad, da ni yn ymwybodol weithiau mae bywyd yn medru bod yn gymleth a da ni yn medru teimlo weithiau yn gret a weithiau da ni'n mynd trwy gyfnodau anodd. Da ni'n gwybod hyd yn oed fel Cristnogion weithiau bod ni yn medru cael yr amheuon yma. Da ni yn medru poeni, wyt ti yn caru ni? Ond o arglwydd yw dad, diolch bod ni yn medru dweud, wyt, mi rwyt ti yn caru ni. Ti'n caru ni mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Ti'n caru pawb yn y byd. Wyt ti'n rhoi gymaint o roddion da i bawb. Ond ar ddiwedd y dydd, da ni'n gwybod bod ti'n caru ni'n arbennig oherwydd dy fod ti wedi'n dewis ni. Dy fod ti wedi rhoi Iesu Grist i farw trosta ni. A da ni yn diolch i ti am hynny. Diolch am y sicrwydd yna. Diolch felly bod ni yn gwybod bod ti yn caru ni. Helpa ni dad. O dad, helpa ni fyw hynny allan yn bywyd ni a helpa mwy o bobl i brofi hynny. O, da ni eisiau gweld mwy o bobl yn gweld ac yn dod i gredu yn Iesu Grist. O dad, helpa ni i ddweud wrth eraill amdana ti. A bydd gyda ni rwan heddiw, gad i heddiw fod yn ddwrnod braf i ni, gad i ni feddwl amdan y ffyrdd gwahanol wyt ti yn caru ni. A da ni'n cyflwyno heno hefyd y bydd o'n cyfarfod yn fendith i ni. Bydd gyda ni felly yn enw Iesu Grist. Amen.